Ассалаумағалейкум, Қазақстан. Менің есімім Нұрболат Қанаев, жасым 28-де. Атырау облысы Құлсары қаласынан келіп отырмын. Мен қолым бұны. Өнерге бірінші қадамым менің жайдарман. Одан кейін музыкамен айналысып кеттім. Қазір әншімін. Музыкалық білімім жоқ. Жалпы негізі мамандығым экономист бухгалтер. Бала арманым негізі поғыр болу. Бос уақытымда тамақ пісірген жақсы көремін. Любой тамақ жасаймын негізі. Жалпы үш бала болдық. Бір інім қайтты, 7 жасында лейкемия мен өкінішке орай. Содан 2 бала оқып қалдық. Мен 10-11 сондай оқиым. Сол қайтқан кездер. Інім менің бір сөзім айтқанда вундеркинг болды. Алматы қаласында 3 жылдай сол емделді. Почти 3 жылдай анамды көрмейтін болдық, ағамыз екеміз. Әкем бақытыда жұмыс жасайды, 4 айлап, 3 айлап кетеді қымбат дәрілерді алу үшін. Бүткіл ответсіз екеумізге қалып кетті. Үй жинау, кір жуу, тамақ пісіру. Мамаға соғасын, нан қалай, нанды қалай пісіреді, осылай па телефонмен жасап, сөйтіп жұбайды дедік. Бауырдан айырылған қиын ғой, қатты дейді. Түсінбей қалдым, бір сен алмадым. Бір түрлі көз алдында ойнап жүрген баланың қылықтары кенеттен жоқ, бір түрлі. Жақсы көретін тамағым плов, бауырсақ, бұшпармақ. Бүгін мен плов пісіріп берейін деп жатырмын. Ең бірінші достар, біз сәбіз жасамыз. Екіншіден жуат ораймыз. Міне, осындай құрыш керек. Өзім тамақ пісіріп жатқан кезде өлең айтқан жақсы көремін. Етті осындай көлемде кесесіздер. Етті әр кезде 20 минут орамыз. Үстіне сәбізімен жуан салып жібереміз. Күшті салып жібереміз. Плофымыз дайын болды. Ас болсын. Мені қазіргі Инстаграм желісінде, Ютуб желісінде мен таниды импровизатор ретінде. Қазақстан дауысына дәл қазір қанай тілінде мен өлең шығарып беремін. Қазақстан дауысы ең үлкен жоба. Қанай келді бұл жобаға бірінші орын алуға. Енді дәл қазір 2 есе сәттілік келіп, әлі 4 есе мен. 10 есе сәттілік келіп, 97 есе, ал 100 есе сәттілік тілеген жанкерлерінің үмітін ақтайды деген ойдамыз. Ендіше Нұрболаттың өнерін тамашалай. Түнгі жамба, тамшылап тұрды жүзімізге. Жас толды кенет көзімізге. Дәрменсіз таныс сөзілді де. Соңғы өмір сөнгенін сездің көзімізде. Кім? Айтылмай қалған сөзімізде. Ерген дауыс ма? Өкінішінде. Әлем бұрлай. Жалғыз сабыр шеккен өмірді үйрендік бәріне. Төзуге суынған сезім қайт оралды көңілге. Тағдыр кездестірген өзіңмен соңында. Жүректе қалдырған мәңгілік көркіңді. Сүйіп өтуге ұмытпауға бәді беремін. Тағдыр бізді. Ай, ара, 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 ара
Үш, екі, бір. Не істедіңіз, Майра ханым? Сау! Сау! Ал, ал, күтпеген адам басты ма? Ерекше орында. Майра ханым. Кәз. Не істедіңіз деймін? Ассалаумағалейкум. Мен көрген секілдім сізді. Қанай жан. Сәлем. Барлық үшін танысып өтейік. Кім сіз, қайдан келдіңіз? Аты жөніңіз? Мен Атырау облысы Құлсары қаласынан келіп отырмын. Есімім Нұрболат, фамилиям Қанай. Сахналық лақабатын Қанай, е? Сахналық, иә, көбісі Қанай деп таниды енді. Рахмет келгеніңе. Барлығы сен жайдарманнан, сосын жаңағы YouTube-тан көп таниды ғой. Бізден істеп жүрген адам екеніңді барлығымыз білеміз. Сонысымен бізге ұнайсың сен. Сосын бүгін міне қайтадан бұрынғы ең басында бастап әншілікке қайтып оралып, сахнаға қайтып оралып келгеніңе қуаныштымын. Танымадым, бірақ ән айту жалпы дым тыңдамай жай дауысыңа мен ғашық болдым. Әрине көріп, сен екеніңді көріп мен тағы да одан да бетер қуаныштымын. Соңына дейін мен жалғыз өзім қалдым ба деп қуанып тұрсам, Майра ханым үйістіп маған бір оқсамаған менің, ешқандай, е? Менің қазынама, менің сандығыма қолын бүйт сұға қойды. Майра ханым, мен үшін олай істейсіз. Бірақ музыкасы, е? Сенің дауысың тембірі, көп тыңдап-тыңдап соңғы кезде ғана мен тетікті бастым. Майра ханымның өзіне де мүмкін дауысымен жұмыс жасау қызықырақ болған сияқты. Майра Мұхамедқызы, мен бір өтініш айтсам бола ма? Бұл Қанайдың бір ерекшелігі кез келген музыканы, мен төрт такт деп алайық, төрт тактының соны айналдыра берсеңіз өзінің музыка шығара беретін қабілеті бар. Мәселен, кез келген жігіттер бір сүйемелдесе гармониядан шықпай өзінің ән шығара беретін суырсалмалығы бар. Музыкалық жағынан көргенде. Тексеріп көрсе бола ма? Ендеше осы әннің гармониясымен ойлай берсек те болады, сен мүлдем басқа ән орындап көрші. Кәдімдей мәз оттым ше өзіме өзім. Ал таңдау өзіңде. Дадан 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 дадан. Дадан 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 дадан. Кім? Әлем. Кім? Әлем. Мен өзімнің замандасымды, құрдасымды таңдағым келіп тұр. Ал Әлем таңдады, ал жігіттер. Сіздердікі. Дұрыс. Керемет, өте-өте. Әлем. Жақсы әсер қалдырды. Палау қайда, палау қайда. Алла, бүгін болат берсі, бүгін болат берсі. Сәлем айтайыншы. Әкем, шешем, Құлсары, ауылым, нестер жақсы көрем. Құлсарға жауын сәлем, ал сәттілік тілеміз екі қала.